tlile jana re le bomme go tla go rotloetsana, go agana, go itse mosola wa gago jaaka mme mo lehatsheng, mo setšhabeng le mo lelapeng la gago. Go itse mosola wa gago jaaka mme mo baneng ba gago, mo molekaning wa gago, mo ditsaleng tsa gago le bomme ba bangwe. Lenyalo la ka irile le swa ke be ke bona morena no yana wa utlwa gore ke khona gore haleluya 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 ke rata modimo ke mo rata santla before ke itse morena Jesu ne before ke mo itse I was like this again because ke ne ke sa mmotse but jaanong ha ke fetsa ke itse gore Jesu ke morena ke kgona go rapela ke kgona go bona dilo ka tsela e farologaneng di challenge a ke re ga di atla mara ha di tlele di ka tshwantse di itle gone gore ha o re Jesu ke mofodisi o bo kile wa lwala a ke re wa gore o fodile yang o se ulwale because tshwantse ipona gatse a ke re so how o le gaufi le morena o rapela o bile o motshepo le ha di challenges di tla Tsoletsa mane Mosadi o mang mo letsatsi la gompieno 2013 I still remember it was very tough for me it was very hard for me I couldn't bear the pain but God said to me my child you are going to live as long as nna ke le modimo ke buile ampha temana ya Jeremiah 29 verse 11 santse ke dutse ke maketse ke re mare modimo ke ya kae botshelo ba ka go etsagalang a re bona Jeremiah 29 verse 11 for I know the plans I have for you the plans to prosper you and to give you hope and I have that hope I stand up ke re modimo ha go buile modimo o mongwe ene ke mang bana ba ntse ba re go fedile ka yene ebile ba bang ba ipatlela monna ka ba ipatlela lelapa la ka ba re re ya mona o na leng mare dio tse ke tsa lefatshe ha ke atla ka tsone le ha ke boa go motlaganeng ke go boa ke sa tsaya sepe mosadi se batle go brekela batho ka dilo tse di tangible le mane breka ka pelo e modimo go fileng yone pelo ya mautlo le botlhoko pelo ya lerato re thoka basadi ba batletseng ka mautlo le botlhoko Their voices crying now to the living God. Tell the love of Jesus by the hills and waters. Você mal,
go tshedisa o tle go mphumola keledi ha go thwe bomme ba bang ke ba ba tsena okay a ba tsena mara mo go tlang go mphumola keledi ya gago o tla bore hey ke la ntla ke tsena ka montlong e jo ne ke sa itse re go yana yo bathong o tlo dirang entlek o tlo dirang nna ke alla wena o shebile di ene nna ke a utlwa ka motsebele ha ke lla ha ya tswalega ene o bua yana o motho ke mo itseng wa nkitse ka go itse aya matsatsi a ke re letla prepare I'm not going to be here for a long time like ke buile gore I'm not well o monga ba tsena gape ke mosadi a se monna bathong ke kopa go bona ntlo ye bathong ke ne ke sa itse gore e kana ka ya ke mosadi wena o shwetse ke ngwana you are dead you are half dead motho kopa go bona ntlo ebile ha tlhabiwe ke ditlhong go bua mo pele ga gago ke le diele go iphumulwa ke mang maki o tletseng entlek modimo re hile dipelo le bopelo telele le boitshoko ba go godisa ba go aga ba go thuba re kgona go thuba mare ela tlhoko se o se thubang gore o thuba eng nna nka nna ke gore ke re go thuba ga gago e nne mo o thubang ntho e tletseng boladu gore e fole o ska thuba motho gore a se tlhola nna le maitsetsepelo a botshelo o mongwe le o mongwe mo go rona mo o na le tlotso wa gagwe e different ke na le sengwe se ke ntse ke se utlwa mongwe a se bua re ha o tsena mo mathateng o simolola gore batho ba tla reng ke gotse ke sebe ke nne le so seo ha ke na so seo ha ke na mangutle gore nka nna gore o naganang ka mamaki ke tsa gago ko nna e salela ke tsalwa ke nnile mamaki o so sa akanyang ka nna ke sa gago ha se saka e sale ke le ngwana ke gola ke nna ka ene ke motho o mongwe go na le sengwe se o ntirelang sone se bushula I'll tell you right now ka ema gape mo lenyalong le ke le mo go lona ba gaetso ene ke leboga modimo ke ithutile tse dintsi go tswa mo molekaneng yo ke nnang le ena ga ke compete le yena mara tla ke le tlotleleng ga ke le mo lenyalong le ke le mo go lone gompieno ga ke simolola ke ne ke na le jealousy e ntsi ke ne ke ikobonya seo se ne se diriwa ke gore motho o ke nnang le ene ke motho wa batho ke ne ke tsamaya le ene ga tswa a ya dilong o kry-a ke ipankantse ke tsamaile ene ha ke fitla ke kry-a banyana ba di Brazilian tse di tsamayang kwa ba itsa di picture ba dira tse tsotlheletse ke ne ka ipolelela mara fela ke mosadi o eleng gore ke a bua ke buela go ntle ka re o itse gore keng o itlile go nna teacher ntute ke tshwane le wena mara teacher ntute ke tshwane le wena ka ditiro tse dintle ga ke tle go computer le yena ke bua yana ba gaetso ke ne ke se moopedi
today ke se opedisa mmino wa gospel botshelo ke ntwa ene mo botshelong o itse gore ga le gore go na le sengwe se o se batlang mo botshelong ba gago o itse gore go na le di-challenges ene go na le dinto le bona gompieno yaka ke emefa because ke rata Emma Mosadi ene ke batla go bona ke eme ke be ke emisitse basadi ba bangwe mo bekeng e re tswang mo go yone go na le di-challenges tse di challenge-ileng ke na le mosadi yo montle my better half. I'm so proud. Go na le mosadi o tshwana le yo. O ka re banna rona banna re ka tlogela basadi nako tse dingwe ba go kopana le basadi ba bangwe. Se ka ra boulela man. Poulelo e dira gore go nne bosula ya nako tlong. Ke ntse ke le ko ntle kwa ke di bone dikolo di pekile. Ba tle go bona gore a lotlile mo ka nnete. Ba bangwe ya no seo sa go dira gore re ha o tsontse o je o kopana le basadi ba bangwe le tlotle jaaka basadi le thube di issue e be nna gore re o nkemetse fontle a re bue le bone ne a re tlotleng mara re tla bua le borre a tshi gore re nne le men's forum gore a re re batlogela man ba go thuba di issue tsa basadi na wa ka re buile ba gaetse gore ha o tsamaile le ga e ka betsa 12 o'clock wa bosigo ga ke go founela ke re tla ke bone ka video call gore ona le bomang re dumana le jalo gore le yalo la rona le nne monate gona le borre ba ba sa itseng go bua jana a ke re ga re mo go borre ke bua ka mosadi ba bone ba ke bo ba itlhotse ba bangwe ha re tlatla yano modimo a le fe matla ha re fetsa go tshuba candle e se ka nna candle fela e be candle e tla tuka mo pelong ya gago gore ha o tsamaya yana o tlo o tsamaya ka mogote wa lesedi gona le chorus ene re opela ntse re gola ntse re tsamaya ya lesedi la morena re tsamaya lesedi la mo e kare ha o tswa mo candlelight ya re tsa go itshuba ituke mo go wena e re ka mososontaga ha di brain a ga ke tsantsa re tlhatloga moka wena o bo tuka mollo wa lesedi le lekile la tshubiwa mo letsatsi la gompieno la gore mosadi modimo re tsa le re tshuba le bone le jwale ke na le bolwetse ba go roroma ka go tenwa ke batho lebitso la ntate lebitso la mora lebitso la moya o halalelang re tshuba le bone lena lebitso la ntate lebitso la mora lebitso la moya o halalelang ka lone le bone lena re kgantsetsa Emma Mosadi go tswella pele go seke ga nna le sepe se se le thibang botseleng lesedi lena le tuke go ya go ile le tla tingwa ke mong wa lone ha go tlhokega me ke ne ke re Emma Mosadi ke nako re tshubile le bone lena a le tuke mo bophelong ba gago a le tuke le lapeng la gago a le tuke mosebetsing wa gago a le tuke baagisaneng ba gago a le tuke mo kolong ya o tsamang ka yona a le tuke mo pelong ya gago go tloga jaanong go ya bosakutleng ka Jesu Kriste morena le mopholosi wa rona.